Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. I have a very strong suspicion about the three artists whom you say the greatest artists in the history. Is that true or not? In Japanese. 皆さんこんにちは。中世の芸術家、代表する三巨匠といえばラファエロ、それからマイケランジェロ、それからダ・ヴィンチですね。この3人について大変強い疑惑を持っております。本当に彼らは自分たちの力でこれほどまでの芸術家になったのでしょうか。続くビデオの中で私はその疑惑の、原点といいますかね、なぜ私がそのような疑惑を持つかということを説明したいと思います。最初に簡単に申し上げますと、これは古代ギリシャの像です。こちらはラファエルの描いた絵なんですね。でもう一体ギリシャには像があるんですけども、この両方の像はずっと最近発掘されたというふうに聞いております。で、この腰のラインですね。腰のラインについては下の像を取っている。それから腕の角度は上のポーズですね。構図は上の取っていると。で、ミケランジェロについても同じことが言えるんですよね。ミケランジェロについてもですね、キリストを抱くマリアは非常に大きな人に見えますね。大の大人は軽々と抱いているわけ。ところが左の方はですね、マリアは非常に小さな女性に見えるわけです。なんて言いますか、子供を、と比べてみればわかるわけですね。というようなところから私の疑問が始まったわけであります。と同時にマリアの顔は全く同じなんですね。そういうことから私はなぜということをもっとみんな問いかけてみるべきじゃないかと思うんです。おかしいものはおかしいんですから、おかしいよって声を上げることがとても重要じゃないかと思うんです。違うでしょうか。続くビデオをどうかご覧ください。皆さんも、中世のこれらの芸術家に対する疑問を強く持たれることと思います。Thank you. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. In this video, I would like to talk about the mystery of Raffaello, the greatest artist of the world. He is a prejudiced, or he was assisted by aliens. This is a story about it. In Japanese. 皆さん、こんにちは。今日はラファエロが盗作者であったか、あるいはエイリアンに助けられていたか、そのどちらかであることを確たる証拠を皆さんにお見せしながら説明いたします。ラファエロといえばミケランジェロ、それからダ・ヴィンチと並んで三大巨匠と言われております。しかしこれから見せする事実はあまりにも驚くべきといいますか、ショッキングなことだと思います。あるいは世界の歴史家にとっても大変ショッキングなことだと思います。これはギリシャ彫刻です。遠い昔、紀元前にギリシャ彫刻が作られました。で、同じ彫刻がですね、もう一体あるんですね。しかしよく見ると、ほんのわずかだけ違うんです。ということは、何度も説明しましたように、これらの彫刻はですね、わずかな時間差を置いて3D フォトグラフなんですね。要するに、写真で撮られたんです。さあ、写真撮りますよ。バチッ。はい、もう一枚撮りますよ。バチッっていうような感じなんです。ですから、ほんのわずかだけ手や足や、それから腰の線が動いているのが分かりますか？今それを皆さんにお見せしているところです。いわゆる古代ギリシャというのは、こうして、3D フォトグラフ、エイリアンの 3D フォトグラフによって作られました。そのことは何度も説明してきましたので、私のビデオを疑いの方は見てください。ところがですね、こうした例は他にもあるわけですね。例えば、この女性を見てください。これは大理石像です。この像と全く同じというか、よく似た像がもう一体あるんですね。右の方は飾られていますね。陳列されております。左の方はどういうわけだか陳列されておりません。しかしよく見ると、これらの2つの像は、よく似てるというか、同じなんだけども、それでもわずかな時間差があるんです。この足の線を見てください。それでこの膝の高さが高いでしょ、左の方は。ということは右の方が下がってる。それから腕の位置もやや下を向いてますね。で、目線の位置が違うんです。目線が右の方は下がってますね。で、耳があって耳がない。
で手がですね、肩が左の方上がってますが下がっている。で、膝が下がっているというような違いはあるんです。すなわち、ほぼ同じ時に撮られましたけども、全く同じ時に写真が撮られたわけではありません。この両者の間には、ほんのわずかですけども、時間差というものがあるわけです。こうしてギリシャ彫刻は 3D フォトグラフによって作られたわけですね。で、髪の毛だけはデータベースを使うしかありませんので、いろんなデータベースを使っております。耳がその証拠ですね。しかし今日皆さんにお話しすることはこのことではありません。よく見てください。この2つの像は紀元前、詳しくはまた今度次号でお知らせしますけども、に作られて、そしてそのまま、なんて言いますか、最近になって初めて発掘されるまでずっと土の中にうずもれてたんですね。15世紀、16世紀、ラファエロがいた頃には、ラファエロの目の届くところにはなかったはずです。あったとしたらラファエロはまさに盗作作家です。これからそれを説明します。ラファエロの名誉にも関わることですから、皆さんも真剣にと言いますか、慎重に判断してください。ラファエルという人はですね、ダ・ヴィンチ、ミケランジェロとともに最盛期の三巨匠と言われた。しかし37歳で死ぬまでにですね、とてもその37歳までにできたとは考えられないほど多くの作品を残しているんですね。そのことはもう有名です。1枚書くのに本当に時間で計算すればもうね1、2週間で書き上げていくっていうような感じの、こんな大聖堂の壁画まで書いてますからね。そしてこれはいつか説明しますけども、写真なんです。写真技術を使って描かれているんです。さあこの絵です。皆さん見てください。この絵がですよ、先ほどのギリシャ彫刻と似ていると思いませんか？似てるところが実は精査しますと同じなんですね。このヴィーナスはですね、ネクロスでつけた彼女がよく、いろいろ書いてありますから、よく読んでください。この本の中に書いてあるんですけども、ラファエロはその三美神をですね、表現したというんです。ところがですね、それはすでにもうそれから1500年以上も前にギリシャで作られていたんですね。この腰のラインを見てください。全く同じでしょ？よく見てください。もう比較するのもバカバカしいほど同じなんです。本当にね、この比較はね、バカバカしく感じましたね。しかし、こうして皆さんにお見せしない限り皆さんだって納得しないでしょうから、私は皆さんのためにこういうふうに線を引いていましたけども、もうバカバカしいほど同じなんです。このおへその下の薄い線も同じでしょ。それからこの腰のラインを見てください。胸から腰のライン、同じでしょ。違いを見つける方が難しい。そのくぼみ方、よく見てください。バカバカしいですね、本当に比較するのも。と思いましたね、私は。いや、この作業しながら本当にバカバカしさを覚えたのはあまりないんですけども、バカバカし方ですね、私は。さあ、この辺のあたりもですね、よく見てください。さらにですね、驚くべきことにこの手を見てください。手というかね、肩に手が乗っかってるでしょ。その前に腰の線も見てくださいね。同じでしょ。よく見てください。ね、どこが違いますか、これ。それからここに手が肩のラインがなで型で、ありますね。そうそう、手がここに乗ってますね。わかりますか？一人の女性の手がね、この肩に乗っかってるんです。同じでしょ？違うと言いますか？さあ、これもそうなんですね。この手がですね、同じようにこの乳首を隠している。この真ん中のと右のとは乳首を隠している。膝が前やや突き出ている。腰が引っかかってややへこんでいる。人の形がある。偶然だとおっしゃるかもしれませんけども、じゃあこの手は何ですか？全く同じ位置に同じように手があるでしょ。さあ、この空間をくぼむ間を見てください。たまたまこれ写真を撮る位置が同じだったからこのように見えるのかもしれません。すなわちラファエロが描いた三美神の絵はですね、この絵はですね、すでに1500年から600年以上も前にギリシャで作られた彫刻そのものなんです。ということはラファエロはこれらの彫刻を見て絵を描いたのかということになるんです。もし見て描いたとしたならば、ラファエロは間違いなく偽作彫刻家です。しかし、ラファエロはこれらの彫刻を見ることはできなかったんですね。というのは、これらの彫刻はその後うずもれてしまって、すごく最近になって発掘されて出てきた彫刻ということになっていますからね。もう少し詳しく調べていますから、ここでは断定できませんが、これらの彫刻はそういう彫刻なんです。さあ、皆さん自身で答えを発見してください。これがラファエルです。自画像です。これがダ・ヴィンチの自画像です。それからもう一人、ミケランジェロの自画像です。私はこれら3人はですね、
明らかにエイリアンによって助けられているという疑惑を抱いております。そのことはもう何度も述べてきましたので、これからは最後に一人残りましたダ・ヴィンチについての謎を近い将来、エグザミンしてみたいと思います。さあ、皆さんのご判断はいかがですか？ご自身で判断してください。Thank you very much for watching. Bye! Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. I have been examining sculptures sculpted by Michelangelo, but something is very strange about these sculptures in Japanese. 皆さんこんにちは。ここにミケランジェロが彫刻したと言われている2つのマリア像があります。共に彼が20代の時に彫刻した彫刻であります。これは特に23から25歳の時ですね。で、この2人を比べてみますと全く同じなんですね。眉毛のところだけが違うという感じがしますが、輪郭なんかは同じなんですね。左のマリア像は細く見えますけども、それは影があるからです。薄く元の像が残ってますので明るくしてみました。よく比べてみてください。いわゆる何て言いますか、ややデコボコした感じの顔で同じなんですね。で、特に気になるのがこの額にある一本の線なんです。で、特に上の線はですね、段になっていると言いますか、本当に後からあたかもくっつけて、そして一生懸命磨いて修正したというような感じの線なんですね。下の線もそうなんです。こうして明度を下げてみますと、非常に線の様子がよくわかります。どうしてこんな線があるのでしょうか。で、同じに作ったにしては、ここだけが極端に違うんですね、眉毛だけが。下のマリアル像はスーッと細いですけども、ご覧になった通りです。ところがよく見ると、上のマリア像の眉毛も基本的な線は同じなんですね。この目の付け根、非常に何て言いますか、繊細なラインですけども、同じなんですね。よく皆さん、比べてみてください。そしてこの目の付け根のやや膨らんだところ、非常に微妙なところですけども、やはり同じなんですね。同じ彫刻家が作ったんですから、同じになるということになるでしょうけども、若干20代の青年ですよね。で、鼻がですね、これ写真の角度がやや違いますから、違って見えるんですけど、目のところ、ここの眉毛同じですね、ほら。それで細い線が残っています。で、鼻は途中でやや膨らんでますね。ここなんですね。やや膨らんだ鼻、特徴のある鼻です。で、鼻先がこの角度が違うのかよく分かりませんが、ちょっと違う感じしますが、小鼻の付け根、それから目の下の目ラインをよく見てくださいね。角度が同じですね。で、口もですね、左の方は磨いてはあるんですね。大理石というのは彫刻した後磨きますから、その時に線が消えてしまうということはよくあるわけですね。で、しかし基本的なパターンは同じだと見ていいわけです。で、横顔を見ればこれは同一人物だと分かるんですけども、しかしいくら皆さんよく常識で考えてくださいよ。モデルが同じでも同じ像を作るっていうのは大変なことですよね。相手は大理石ですから。で、何かがおかしい。この2つの像を見比べてますとね。そこで私は非常にギリシャ彫刻の例がありますので、非常に疑って見てるわけであります。特におかしいのがこの2本の額の線なんですね。一番目立つところでしょう。そんなところにどうしてこんな線があるんでしょうか。私はね、ただギリシャ彫刻の例から考えてですよ、こういうふうに疑っているんです。もともとこれはギリシャ彫刻ですね。で、この髪の毛のパターンとマリア像と同じなんですよ。で、布をかぶせ、キャドでは簡単にできるんですけどね。もちろん人間が使っているキャドよりもはるかに複雑な高度なキャドですよ。そして誰かの顔を持ってくる。
ほとんど同じ頃に撮った3D のデータベース化した顔を貼り付ける。そしてマリア像を作っていく。だから額にこの線が残ったというふうにも考えられなくはないですね。Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. I examine again Michelangelo di Buonarroti, Firenze, because I have a very strong suspicion about him. And this is another story about him. And I would like to point out, first of all, the fact that in ancient Greece, they made almost the same statues at the same time, sometimes 2 or 3 together. And have a look at this example, right? The both are almost the same, but slightly different because they are photographed after some time intervals. Have a look at these legs and position of the backside and the legs. Slightly different to each other, and her left hand is up a little bit, lifted up like this. Excuse me, I got in a cold last week, a few days ago, and my voice is no good. And it is meaningless to discuss which one of them was made first. And this is another example, right? These are two the same ladies, but slightly different to each other. Have a look at this here knee, right? A little bit upper and down, and this part is just a bit different. And she turned a little bit farther, and the angles of the bit different. Anyway, I'm sorry for my poor English. Anyway, these sculptures were made, not created at the same time and as in the same studio, I'm sure. But look at this is very notable because the hair pattern or hairline is very different. Have a look at it and compare with them each other. Hairlines are very strange, right? If they're the same models, they got to choose. They should have had the same hair styles, but they got a different styles of hair, like this. So I say that sort of hair is a sort of a keyword to solve the mysteries of the ancient Greece and as well as mysteries of Michelangelo di Buonarroti. And now I just compare the statue created by Michelangelo with statues in ancient Greece. They are very similar in a sense, or if someone says that they're created by the same sculptors, I would never hesitate to say no. Yes, sorry, I'm sorry, my English is wrong. Anyway, have a look at this and see each other, these statues, right? They're very similar. And sort of the David sculpted by Michelangelo is a collection of the ancient Greece sculptures created in ancient Greece. Really collection. So I tried to find the same one, but I could not find it. I went to library twice or 3 times these days, but I could not find this sort of same statues, but very similar. Each part of the body is very similar to each part of the bodies of ancient statues of ancient Greece. So I say David, created by Michelangelo, is a collection, maybe is a collection of the statues of ancient Greece. Am I wrong? Well, what do you think about my idea? Because just remember that Michelangelo created this statue on the left side in 15th century, right? And ancient Greece, okay, now this is a very important point. Have a look at this hair, right? Hair pattern is very similar to each other, but I could not find the sort of more than the similarity, anything more than the similarity.
or just I say similar, or just I like a bit, but not exactly the same. So I can't say that this David was created by aliens or not at this moment. Michelangelo was a great artist, that is true, but also I have a great suspicion about him now, because I found a little bit more fact, which I can show you in the following video. Maybe you will have the same suspicion too. Anyway, ladies and gentlemen, have a look, have a compare with each other, right? Just yes. So nowadays we got a sort of special devices to carve or sculpt or these statues easily, but between them there is a year over 1700 and 1800. So just I will examine Michelangelo further in the future, right? Thank you very much for watching, and please enjoy the following video. Thank you very much. See you again. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamaseri, Japan. This is video number 248 plus alpha. And I have examined the sculpture sculpted by Michelangelo, and I found another fact, and here is the report. I'm sorry, the photographs are not clear, and I will try to get much better one in near future, and I can examine them again much more precisely. Anyway, this is a hairline of Maria. Okay, very sorry. It's a bit vague, but I think I can get it better one. I can get a better one very soon. Anyway, just a little bit broken here, a scratch or cut, and these are hairlines of Maria. And I think it is sort of two combinations, or I'm not sure about lines. There are two lines, put them together anyway. These are Maria's hairline. But of course, these are sort of a man-arranged hairline, because it's impossible to get 3D photographed of database from the hair. Anyway, there are 6 hairlines here. And this is a sculpture I found in the book. This is a sort of ancient Greek lady, and this face and hair have been man designed, I say, but the body itself was 3D photographed. As I have explained in the last videos. And look at these hairlines. There are 6 hairlines here also. And I examine one by one, and I have found they are very similar to each other. At this moment, I can't say they are the same, but because photographs are not good, but I can say they are very similar to each other, and with the same number of hairlines. One is here, and 2 is here. Of course, the upper part of the hairlines are hidden with food, food. And hairline is here. And on the right side, I fix a sort of datum line to examine the hairlines. And these hairlines are very similar to each other. Yes, like this. So if someone says that this got the same hair pattern, I'll never
how I don't hesitate to deny it. And this is a report at this moment, and I will examine the hairlines again when I get a clearer photograph of Maria. And at this moment, I have a very strong doubt that about these sculptures that these are made with 3D photograph or 3D cutting machines. I'm sorry for Michelangelo, but these are fact. Anyway, thank you very much for watching, and see you again next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. April the 1st. But this is not a sort of a lie. And this is a story about Michelangelo in Firenze. And I found something very strange about Michelangelo. Just I think so, I feel so. And this is a story about it. Okay. The reason why I became to think so is that I found this line on the forehead of this statue, and which was created by Michelangelo. Have a look at this line. This is a very strange line, and what is this, and what is this for? Or is this a mistake of Michelangelo? And what is this line? I just wonder. And I found another line on the same Maria, another statue, on the forehead of her face. The same, nearly the same line on the same place. And what is this line? Is this a kind of clues? No, I don't think so, because it is under the hair. What is this line? And what is this line for? And I found the same, nearly the same line, a pattern of line, hairline, in this statue in ancient Greece. She's got a very similar hairline with a statue, created by Michelangelo. And just compare them with each other, okay? And this is a statue of, as I told you, in ancient Greece. And I've got this line, and this part, of course, this part is very similar. And I checked line one by one each, like this. And second one is here, and three lines above it. 1, 2, 3, and very similar. And yeah, this part is very similar too. I think so. What do you think about this line? And this fine line is here, and the 4 line gather here. It's very similar. They are very similar, but I know they're exactly the same. As to the ancient statues in ancient Greece, they use a sort of random numbers R&D to make statues, especially for hairlines. Hair is a sort of a very delicate part of the body. And have a look at this and compare with them very carefully. And I found that they are just similar, not exactly the same, but I just wonder why they got the same hair lines, lines to each other. Or I just think this is just at this moment just a coincidence, okay? Just a coincidence. Or what do you think about this hairline, right? And back again to the line on the forehead. What is this line for? Also, another Maria has got this same line at near the same place. What is this line for? It's a very strange line here.
Or is this a close? No, because it is under the hair, right? I mean, not above the hair. One possibility is that Michelangelo replaced the face with the one while he was sculpting this statue. But was it possible for him? No, of course not. It not then what is that line again on the forehead? Just I wonder here, right? And I will keep thinking about it again and again. Thank you very much for watching and see you again next time. Bye. Hello, this is Hiroshi Hayashi, Hamamase Japan. It's my pleasure that I can talk about the mystery, the greatest artist in Florence, Michelangelo di Buonarroti. In Japanese. 皆さんこんにちは。今日はミケランジェロの謎について考えてみたいと思います。世界といいますか、歴史の中でも、最大といいますか、彼の右に出る彫刻は他はいないという意味でですね、歴史上も最も有名な彫刻家であります。で、この彼が残した、代表的な作品を見たときにですね、まず第一に思い浮かべることはですね、ギリシャ彫刻そのものなんですね。で、ギリシャ彫刻以外何者でもないわけです。で、これをですね、彼はですね、これ今見せているのはギリシャ彫刻の一部ですけども、ギリシャ彫刻の彫刻家の方が優れてたということも言うこともできるわけですね。それは別にしまして、これをですね、この彫刻をミケランジェロはですね、23歳から25歳の時に作ったというんですね。そこは第一私、ぐっと引っかかるわけですね。いろんな若い人を見てきましたし、いろんな才能のある人を見てきましたけども、23歳から25歳の方がですね、このような作品を突然生み出したというケースはあまり見たことはないんです。ミケランジェロはその以前もですね、少しはいろんな小作を作っていますけども、大作がこれが初めてなんでしょうね。なんですね。私が知る限りそうです。間違えていたらごめんなさい。しかしですね、この時マリアはですね、キリストが死んだ時に、33歳で死んだ。マリアは16歳から17歳の時にキリストを産んでますから、マリアはですね、50歳、49歳から50歳という年齢が出てくるわけです。しかし、どう見てもその年齢に見えない。じゃあ、これは、マグダラのマリアかというとそうでもないんですね。全く同じ顔をした像がもう一体あるわけです。これはイエスを抱いている母親の像なんですね。このキリスト顔を2つ比べてみてください。これご存知、見てわかるように全く同じ人なんです。よーく見比べてくださいね。やや長めの鼻、口がややこのへの字がなったところ、そして目がですね、独特の目ですね。で、やや左の方が目を開いている。眉毛も同じですね。全く同じと言ってみるんですね。それから特に気になるのはこのフードですね。頭のフードを見てください。これ順に追っかけてみますと全く同じなんですよ。ただ時間差ありますから多少ね歪んでるというか、衣装合わせしたとか衣装直ししたという感じはします。しかし同じフードをかぶってるんですね。さらに詳しく見てみましょう。順に見ていきますと、この右の方からですね、この線が入っているところで、このちょうど中へ入っていく収まり方ですね。それからこの部分ですね、2つの布があってですね、折れ曲がって入っていくところ、それと大きななんて言いますか、フードが上にあって、そしてその下にあると。で、ここ2本のフードが折れ曲がってますね。それから中にもう1本あって、そして中の薄いのにとつながっていくわけです。で、これがですね、本当に偶然の一致なのかということなんです。ミケランジェロですから、当然同じものを見ながら作ったということは、もう見ながら作ったことはありえませんね。工房とそれから飾ってある寺院とは違う場所になるわけですから。だからこの女性のね、ちょっと俗な言い方ですけど、喉から乳首の距離を見てくださいね。かなり日本語的で卑猥な言い方しますけど、かなり下の方にこの胸がですね、垂れ下がっている特徴がよく出てますね。そういう感じの女性なんです。で、これらの事実からですね、このモデルの女性は同じ女性だということがわかるわけです。で、この像はですね、何年にできたかということは大事なんですけども、これがですね、1900
これは1500年ですね。右の像は1500年に完成していると。で、左の像は1504年に完成していると。ちょうど1年後から作り始めて4年後に完成しているわけですね。で、この左の像は18歳の時の、あるいは推定で赤ちゃんがですね、2、3歳ということで計算しますと18歳ぐらい。で、右の方は49歳から50歳ですよね。ですから、同じ顔の女性だから、これは同じ聖母マリアということになるわけですね。で、キリスト教徒の人たちはどういうふうに説明しているかというとですね、マリアは年を取らなかったというわけですね。若いまま、一生を過ごしたということですけども、そのことはそれキリスト教徒の方がおっしゃるだけですけども、特に気になるのはこのラインなんですね。なんでミケランジェロはこんなラインをね、額の上に残したんでしょうか。布かなと思ったんですけども、この部分を見ると布でないこと分かりますね。髪の毛の下に入ってますから。ですから布じゃない。しかしこれ非常に稚拙なラインなんですね。額の一番目立ったところに両方とも同じラインが入っているということなんです。これ非常に興味深いというか、面白いというか、面白いというか失礼ですけどね。で、この袖を見てください。右と左ですけども、これじゃ比較できませんので、ちょうど右と左、反転していますね。これは2つの像のそれぞれの袖なんですよ。同じ像のものじゃないんですよ。で、この矢印のところよく見てくださると分かりますように、この多少のこの衣装合わせのの時にですね、この布がですね、衣服が動いたという可能性は十分あるわけですけども、ほとんど同じというか、同じ服なんですね、はっきり言えば。このライン。それから残ってますね。それから中のラインも残ってますね。で、ぐっとこう衣装合わせして、でもう一回写真撮りますよっていう時にこういうことやるわけですね。で、ここで大事なこと、ここ見てください。このシワのラインがですね、右の方で残ってるんですよ。シワのラインが。薄く残ってるの分かりますか？左のシワのラインが右の方に残ってるってことなんです。これはね、全く同じ服だったってことの証拠の一つなんですね。っていうのは、同じモデルを使ったにしてもですよ、ここまで同じ服、じゃあお前明日からまた同じモデルになってくださいと、ね、なってくれよと。で、その時には前来たのと同じ着物を着てきてほしいというような感じでできたとは私は思いませんね。同じ時期に同じようにして3D のフォトグラフが撮られたと言ってもですね、そう言われても仕方ないんですよね。それからいろんなおかしな点はあるんですよ。例えばこのキリストの指を見てください。異常に長いですね。足の3分の1以上ありますね。で、これと同じ指がですね、ガンダーラの仏はみんな足の指がね、異常に長いんです。ちょうど、何て言いますか、私これ浜北にあるもんですから測ってみたんですけども、足の指がですね、足の大体3分の1以上あるんですね。私いろんな人を見てきましたけど、これほど足の長い指の人は見たことありませんね。それから、指なんですね。この指を見てもですね、同じ私は指を見たことがあるんですね。ギリシャ彫刻の中に。この指、いろいろ探せばもっと出てきますけども、この指と比べてみてください。全くポーズが同じなんですよ。人差し指を長く伸ばして徐々に曲げておいて、そして小指でしまって、この同じだからってことはありませんが、ともかく私はですね、これを23歳から25歳の青年が作ったということに、まず第一に大きな疑問を感じるわけです。これは私の常識なんです。いや、才能のある人はそうじゃないとおっしゃいますかもしれませんけども、後にも先にもですよ、ギリシャ彫刻以外に、このミケランジェロの作品を超えるものはまだ出てないんですよね。現在に至るまで。というのは一応美術館の評価ですけども、ですから私はまずこれを疑ってみていいと。で、これはまさに、ギリシャ彫刻というのはもうみんな 3D のね、フォトグラフでできたコンピューターの CAD で作られたということは今までずっと証明してきましたが、これもそれの一つじゃないのかなというふうに思うようになりました。マイケランジェロについてはですね、これからさらに調べてみたいと思います。今日はこれくらいにしておきます。Thank you very much for watching. See you again next time. Bye! Hello, this is Hiroshi Hayashi Hamamaseri, Japan. Today's story is about Michelangelo di Buonarroti. He's a very strange man, and something is very strange about him.
this is a story about it. Or I have a very, very strong suspicion about him. Suspicion whether, of course, he was the greatest sculptor of the world, and also as well in the history, but his sculptures are very strange, so similar to those in ancient Greece. Have a look at this sculpture in ancient Greece. First of all, how could they keep a child still like this when they sculpted their sculptures? This is my first suspicion. And those two are very look alike to each other. Are they the same boy or not? I'm not sure. I mean, the sculptures Michelangelo sculpted were so similar to those in ancient Greece. Michelangelo sculpted these statues when he was in the 20s. Some talented men could do that, but too young. Do you think or not, these are the same boy or not? Very similar. So I have a very strong suspicion about these sculptures, or very frankly, he was aided by aliens, or not. I'm not sure, but just I got a very strong suspicion because I have already found that I can say that all sculptures in ancient Greece were made with CAD, computer-aided designing system machine. So the sculptures Michelangelo sculpted have sort of the same suspicion of mine, because after 1500 years later, Michelangelo started sculpting very similar sculptures as those in ancient Greece. But why? This is my sort of a suspicion. Yeah. What do you think about my talking, or what do you think about my suspicion? Or do you still think that Michelangelo has been the greatest artist in the world? Yes, he is, and he has been. But too much realistic, just like in a sort of 3D photograph. Okay, compare with each other very precisely. Especially, I have noticed that hairlines are very similar to that one in ancient Greece, of a sculpture founded in Turkey quite recently. Look at the hairline of this man. He was someone like this, it says so, but name is not at all important. But have a look at this, the hairlines of those two statues. Very similar, very similar. Not exactly the same, because they use a sort of a database, the same database, but they also, the database was multiplied by random numbers, R&D. In the CAD, when you use a CAD, you do the same thing, you know, multiplied by random numbers and change or modified, or not amended each time. But the basic pattern of the hair is the same. So then I ask you, why are these so similar to each other in the patterns? Right? This is my question. And
my suspicion about Michelangelo. What do you think about my suspicion? Right? Very similar. What do you think about my suspicion? This is my question. Right? The hair pattern is the same. Right. Anyways, video number 259 will follow this, and please watch video number 259, which follows this video, and decide by yourselves, right? Anyway, I will keep examining him very much in the future too, because I don't think these are just coincidence. So I say, what do you think about this fact? Or you may think that these are just a coincidence. Or you may think so, but something seems to very, very strange to me about him. Michelangelo di Buonarroti. And at the end of this video, please have a look at these two photographs. In this photograph, in these statues, Michelangelo sculpted, Maria seemed to be a very big woman, but in this statue, Maria seemed to be a very small woman. Why? Because Jesus Christ looks very small and sometimes very, very big. This is another mystery, isn't it? Right? Strange. I say strange. Okay, see you again on video number 269, and please enjoy video number 259, which follows this. Thank you very much, and again, see you.